Ко-ко-ко. Один. Ко-ко-ко. Данил, підійди. Ко-ко-ко. Кукареку. Кукареку, ко-ко-ко. Просто ко-ко, Микола. Давай, давай, Микола, залазь. Я все. А, Данил. Давай. Та ко-ко-ко. Кукареку, ко-ко-ко-ко, кукареку, ко-ко-ко-ко, Молодець. ко-ко-ко-ко, кукареку, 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 Бас. ко-ко-ко-ко, кукареку, ко-ко-ко-ко, кукареку, ко-ко-ко. Кукареку, ка-ка-ка! Кукареку, кукареку, ка-ка-ка! Кукареку, кукареку, ка-ка! Кукареку, ка-ка-ка! Все. Тепер ти давай з ко-ко-ко. Ти то, що ко-ко казала. Надо ко-ко-ко не вийти. Да. Да. Не. Да. Ну давай 15. Кукареку, ка-ка! Ко-ко-ко. Кукареку, ка-ка-ка-ка! Ко-ко-ко, ідіот. Кукареку, ка-ка-ка-ка! Так? Кукареку, ко-ко-ко. Курика, Всі може так робити, чуєш? ка-ка-ка! Ко-ко. Микола, отак може ще. Ти чо обнаглів? Ти балакать вмієш? Повторяй, кукареку. Ко-ко. Это спевает Ко-ко-ко. петушок Коля. 3 рази ко-ко-ко. О, давай, подожди. Да чтоб ржать, чтоб было. Я- Ты скажешь, подивиться ржать. Чого як курити? Ще 5 раз, дурак. Заново 5 раз, нефиг отвлекаться, Микола. Молодцы! Дети мої.